Na Delta 92.7 FM den Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion, pa cambia nos forma di pensa y comportacion pa logra un comunidad di amor, paz y trankilidad. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un comunidad miho, sintonisa Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor Den Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Y oyente bon nochi. Ata nos aki atrobe den Hugo Lopez na Palabra pa solucion pa alcansa un nobo generacion. Awe bintikuater di mart 2022, programa numer 173, unu shete tres. I ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i ku lo ta lo bini tambe den sintonia. Awe nos tin Shudeska. Grafa mester bai pa un examen i awe nos tin e flamante Shudeska tras di microfono, tras di e instrumentonan. Danki Shudeska. Nos a kuminsá ku e saludonan. Na promé lugá mi ke saluda Nefteri, Nefteri Constancia, Hubert Constancia i Ashley Mauricia. Nos tabata djabièrnè siman pasá na Plaza Piar, kaminda nos a disfrutá un ratu di e ambiente eibounan, kaminda nos a topa e tres hendenan, e tres personanan aki, Nefteri i Hubert Constancia i Ashley Mauricia. Djabièrnè nochi ta e Burger Night. Ken einan nos a nos a haña nos mes ku un ke se yama hamburger den un pan será tambe grandi. E tabata sukulento i nos a disfrutá hopi bon di eseinan. Ta tur djabièrnè nochi nan ta einan. Awor aki ta un propaganda no pagá. Tur djabièrnè anochi nan ta einan na Plaza Piar dilanti di e lugá kaminda Ashley ta hasi su pinturanan, su arte, i einan nos por nos por disfrutá tur djabièrnè anochi di e hamburger zetá grandi. I tambe nan tin djaluna, djaluna mèrdia diesdos or pa tres or nan tin bonchi kòrá. Bonchi kòrá pa 12.50 ku òf sin rabu ku bo por disfrutá. Nos no a bai djaluna ainda, pero nos tin intenshon sí di bai por ta djaluna awor. I djabièrnè anochi nos ta na Plaza Piar despues ku nos bin bèk for di Gato òf for di Wechi. E otro hendenan ku nos sorprendentemente nos a haña nos mes ayera ku Silfried Pieters. Silfried Pieters a pasa i el a drop in i nos a kòmbersá un ratu despues di basta tempu. I Silfried, bendishon pa bo, sigui ku e trabou ku bo tin ta hasi i nos lo topa on the way. Tambe pa Helen Doran, Helen Doran ku a saka nos for di un un chekumpe ku nos tabata den. I nos ta yama Helen Doran tambe bonochi i danki pa su konfiansa den nos i danki pa su aporte den e proyekto ku nos tin. Un pabien ta bai pa loke nos no a kòrda òf nos no a ponele siman pasá, Karen Karen Leenheer ku djabièrnè siman pasá hasi aña, ayera tabata hasimentu di aña di cumpleaños di Kenneth Quartz, mi mecanico, mi ta yam'ele no dokter, mi ta yam'ele specialista Kenneth Quartz, cu sa hasi hopi cos cu e auto. Y djaluna cu a pasa nos ta tin cumpleaños di Max Elstak, Roosje Martha y Micheline Constancia. Pa tur esakinan hopi bendicion cu amor, salud y prosperidad y hopi aña mas di bida. Nos ta mira Jenny TA riba riba pantaya, danki pa bo sintonia. Jenny, Shudeska ta manda kumindamentu pa Jenny Tiar. Ok, nos ta sigui. Manera awe ta nos di 173 programa i nos tin ku bisa atrobe e sinku preguntanan ku semper nos ta bini kuné. Ken nos ta? For di unda nos ta nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos ta bin hasi i unda nos ta bai? E sinku preguntanan ei abo por hasi, por puntra bo mes e sinku preguntanan i kontestá nan, i bo ta mira ku nos tur lo por kontestá nan na e mesun forma. I huntu ku esaki nos tin ku trese ku tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel. Tur kos nos por tambe. I nada ta imposibel pa nos. Anto ora nos bisa e kos ei, nos tin ku kòrda ku nos tin ku papia el òf bis'el den nòmber di Kristu Hesus, pasobra e ta den nos, el a manda nos e Spiritu Santu pa yuda nos, pa guia nos, pa dirigí nos, pa nos por logra tur kos ku nos nos ta deseá. I hopi biaha nos no ta haña, nos no ta logra e kosnan ku nos fielmente ta deseá, pasobra tin kosnan ku eindelijk no ta pa nos, anto nos no por haña nan. Pero nos ta bin bèk riba tur kos ta posibel, tur kos nos por, i nada ta imposibel pa nos den nòmber di Kristu Hesus. Anto aserka nos ta papia bisa, Solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto i solamente si nos ta komprometé nos mes pa hasi e loke nos tin ku hasi pa logra e loke nos a pone nos dilanti. Pues si nos no ke hasiel, si nos no ke subi trapi, si nos no ke sali for dje porta, nos ta keda sintá, nos ta keda na e trei mas abou i nunka nos lo por yega ariba. Ta p'esei nos ta bisa si nos ke. Anto si nos ta dispuesto tambe pa kana, nos ta dispuesto pa hasi e loke nos tin ku hasi i nos komprometé nos mes, maske kiko pasa, maske kua opstákulo ta den nos kaminda, maske kua trapa nan pone pa nos, nos ta komprometé nos mes pa nos hasi, aktua pa logra e meta ku nos a pone nos dilanti. I atrobe nos tin ku bisa, nos ta na Delta 92.7 FM ku e telefon tres bia ocho sero dos sero sero i simultaneamente ku mi telefon ku ta sinku 27 83 56. I awe nos puntonan di enfoke Ta direkshon pa Kòrsou, speransa fe lanta kumpli pa nos logra viktoria. Awe nos no tin komentario debí ku nos nos a haña komentario sí pero no riba e tópiko ku nos ta tin siman pasá kaminda nos ta tin e diálogo ku nos dòkter Edward Yanga ku a ku tabata hopi bon ku a presentá su buki ku el a skibi i el a estrené dos siman pasá djadumingu. I nos lo bini sí ku algun voice mail òf message ku no voice ku nos ta tin den e loke nos ta bai papia riba dje ku ta direkshon pa Kòrsou. Direkshon pa Kòrsou. Esei nos ta konop'é huntu ku e plan pa Kòrsou. Si nos no tin un direkshon, nos no ta sali for di e abismo ku nos ta nos ta nos ta den. Si nos no tin un plan, nos no por hasi nada. Bo tin ku planifiká, bo tin ku plania pa bo bai dilanti. I nos ta pasa over, nos ta bai break promé, anto nos ta bin bèk pa e tópiko ku nos ta bai presentá. Bo ta skuchando Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Promé ku nos lubidá, Jenny Tiar tambe a hasi aña dja luna i nos ta dese'le hopi bendishon ku amor pa amor, prosperidat i salú i hopi mas aña di bida tambe. Nos tópiko, Direkshon pa Kòrsou. Direkshon pa Kòrsou. Nos ta bayendo un direkshon ku nos no ke. Un direkshon kaminda nos ta den un abismo, nos ta degenerando ketu bai. I aparentemente nos no tin gana di sali for di e abismo ku nos ta den. Nos no ke hasi nada pa nos por subi manera e águila. I aki mi ke trese algun punto dilanti promé ku nos yega na e parti ei. Anto mi ke kuminsá bisando ku ta algu ku nos tur mester sa, ku ora nos skohe representante, anto esei no no matter where, no importá na unda, Den kiko? Den kua organisashon? Nos tin organisashon sindikal, nos tin organisashon di deporte, nos tin tur tipo di organisashonnan, asta gobièrnu, kaminda nos ta skohe representantenan. Eseinan lo mester bira nos lidernan, nos guiadónan. Awor nan ta representante di nos, tantu den deporte, tantu den sindikato, e organisashonnan tur, tantu den gobernashon. Nan ta nos representante. Pues, nan mester ta nos sirbidó, nan mester ta nos protektor, nan mester sali na nos interes. Bebe Koos bonochi, danki pa bo sintonia. Anto mas aun, nan mester ta, si nos ta papia di gobernashon, ku e pueblo. Nan mester pone orea pa skucha e llanto di pueblo, e sklamashon di pueblo, e lamento di pueblo. I ora nan skucha, ora nos representantenan skucha, nan ta tende kuantu kos ta sosodé i nan t'ei pa pone e direkshon, pa pone e e e kaminda ku mester kana pa logra yega na un solushon. Awor, nos ta presentando solushon tur siman. I nos ke hasi tur e kosnan ei pa no kritiká, pero tambe mustra kon otro por. I t'esei nos ta hasiendo akinan tur ora bai. Awor, si bo ta den un gobernashon, esei ta esun prinsipal pa nos awor aki. Si nos ta den gobernashon, nos mester tin un direkshon. Nos mester a lo ménos tin un vishon pa nos por yega. Anto e vishon ei nos tin ku pone i nos tin ku hasi pa nos por logra e vishon ei. Unda nos ta bai, kon ta yega, kiko nos tin ku hasi pa yega e loke nos a pone nos dilanti. Si nos ta un deportista i nos ke gana e medaya di den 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 Weganan Olímpiko, nos tin ku hasi tur kos pa nos por logr'é. Nos tin ku sakrifiká, nos tin ku planifiká, nos tin ku wak kon nos dieta ta pa nos kome, nos tin ku hasi e ehersisionan na tempu, na ora i pa nos por logra. I ketu bai nos tin ku komprometé nos mes pa loke nos ta hasi. Awor den gobernashon nos tin nos ta representá un pueblo. Nos ta sirbidó di e pueblo, ke men nos tin ku skucha e pueblo i traha huntu ku e pueblo pa nos por bai dilanti. Ta tur bia nos ta present'é i tur bia nos ta bisa, nos mester tin amor pa otro i union bou di otro pa nos por logra tur kos. Nos a kabi papia riba tur kos ta posibel i tur kos nos por den union. Pasobra e ta sali for di nos. E ta sali for di nos pa nos por logra e loke nos ke yega n'e, e meta ku nos a pone. Anto ora nos papia di ku pueblo, pa pueblo i dor di pueblo, anto nos tin ku nos tin ku pone e kosnan ei tambe den práktika, si no nos ta gañadó. Si no nos ta hendenan ku ta trese promesa, nos ta primintí, pero nos no ta kumpli. Anto esei ta loke nos no mester hasi ora nos ta representante, representante di organisashonnan òf den e kaso aki di nos pueblo di Kòrsou. Ora nos wak bèk, nos ta mira ku Hulanda a presentá un che, un dokumento ku yama che. Despues nos politiconan kier a hunga den e che ey y nan a presenta un coho. Tur esaki den e gobernacion anterior. A presenta un coho, pero no un coho di nos, pero un coho di otro caminda a bay shumel, a bay hincua kico por cambia, cua palabra por cambia, pero e contenido a keda mescos. E contenido a keda mescos, anteor ei bo no haci nada. Bo no haci nada cu e documento cu ta tin. Pasobra e documento cu a bini, a bini cu un pensamento di otro impone riba nos y nos a bay nos a acepte. E gobernacion actual ku den kampaña a papia riba kambio, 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 koho mester bai den prullenbak, den koi sushi, etc. A drenta den gobernashon abrumadoramente i kiko nan a hasi? Nan a sigui ku e mesun koho ku e gobernashon anterior a laga. Pues, kiko a kambia? Semper mi amigu ta, mi amigu Winnie Paulo tabata bisa mi, Otro hende mesun fekali. Otro hende mesun fekali. Fekali ta e loke nos ta hasi ora nos bai wc, sinta riba wc pa hasi loke nos tin ku hasi, e sushi ku nos ta basha. Esei ta fekali. Pues, maske nos a kambia e hende, nos a kambia e politiko, nos a kambia parlamentarionan, pero ta mesun fekali nan ta brota for di nan boka. Niun kambio no a bini te ainda. Niun kambio. Awor a kuminsá ta diskutí riba koho. Un diskushon di otro forma. Tur hende ta papia riba koho, pero ni e parlamentarionan nobo no ta sa kiko ta den koho. Pues, a papia riba kambio, tiramento di koho den sushi, kambio di tur kos pa nos por biba mihó, pero kiko a sosodé? Nan no a studia, nan no a inventarisá, nan no ta sa mes kiko ta koho. Anto nan a sinta den gobernashon sin por hasi nada, sin por bini ku un plan. Anto presentá e mesun kos na e pueblo ku a wòrdu rechasá. E pregunta ta bin atrobe, Kiko nos ke? Nos ta trese un programa riba e parti ei kaminda nos a papia riba kiko nos ke. Nos a presentá un programa ku nos a papia riba e kambio ku nos mester hasi, pasobra nos mester hasi e kambionan, pasobra nos a papia riba pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa, nos mester kambia nos mentalidat, nos mester kambia nos nos mente. Pa nos por logra mihó. Heinrich Martina, bon nochi. Danki pa bo sintonia. I for di gobernashon anterior, Den un dje progra den diferente programa nos a presentá i nos a papia riba pone coho on hold. Bisa Knops, bisa gobernashon hulandes, wanta ku coho, wanta ku coho pa nos pone nos kosnan na òrdu. Pa nos drecha, strukturá, planifiká, organisá nos mes kosnan. No ta otro hende mester bin den nos kas pa bisa nos kiko nos tin ku hasi. Ta nos mes mester hasi òf drecha tur kos ku lo tur kos ku ta den nos kas. Nos por buska konseho, sí, pero no ku otro ta drenta den nos kas i disidí pa nos kiko nos tin ku hasi den nos kas. Esei ta e punto. Hulandesnan, gobernashon hulandes a presentá un dokumento, imponé riba nos i sin ku nos sa kiko ta kome i bebe den e dokumentonan aki, a push'ele den nos kochi. Rudolf van der Wal Arneman, bonochi, danki pa bo sintonia. Kumindamentu pa tur na Panama. Drusela Mouras, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Pues, Na lugá di pone coho on hold i pa nos pone nos acts together, pa nos hasi loke nos mester hasi, pa nos sa kiko ta nos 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 dolónan, pa nos sa kiko ta e deseo di pueblo, pa nos sa kiko ta di nos, pa nos por para fuerte kontra di kualke otro partido òf kualke otro pais ku bini. Nos no hasi nada di e tur e kosnan aki. Ke tu bai awor aki ta koho, koho, koho. Kiko ta koho, kiko no ta koho, kiko. Riba Facebook, talk shownan, tur ta papia, pero niun hende no sa kiko e ta kome i bebe. Nos no ke sa tampoko, pasobra e ta un imponementu di un otro pais riba nos pais. I manera nos ta trese tur biaha den nos ekspreshonnan, nos ta papia riba no por imponé ningun doktrina, ningun sistema, ningun nada riba ningun pais dor di otro pais, pasobra kada pais mester buska su mes direkshon. Nos mester buska nos mes direkshon. Dia ku nos a sali for di kas di nos tata i mama, nos mes mester a sòru pa nos mes kas, nos mes mester a sòru pa nos mes famia. I ta esei ta mesun kos henter un pais. Awor nos ta papiando di kas, pero ta mesun kos ora nos ta papiando di un pais. Pakiko bo ta pone bo mes disponibel Anto bo no ta kometé e loke bo tin ku hasi. Bo no ta hasi loke, bo no ta aktua konforme loke bo ta bisa. Anto e kosnan ei no por. Ta p'esei nos a bisa, mirando e desaroyo, mirando e proseso, mirando kon kos ta bai, Aki un par di aña nos tin un elekshon nobo. Nos ta duna dos aña pasobra promé ku elekshon nos ta papia riba esaki, durante kampaña nos ta papia riba esaki, asta nos a duna un medio konseho di voto. Pero ñuene no kier a skucha, ñuene kier a tende. Esei tambe ta un di e motibunan pakiko nos no a bai elekshon. Nos no a bai elekshon pasobra nos no ta uní aki na Kòrsou. Nos no tin amor pa otro aki na Kòrsou. I kon nos por bai un elekshon ku nos ke hasi, drecha, kambia e kosnan for the better, anto nos hendenan mes no ta kere ni den nan mes te pa nan kere den otro. Anto esei ta e problema ku nos tin aki na Kòrsou. Anto her nos ta papiando riba e direkshon pa Kòrsou, pa nos para riba nos mes pia, pa nos para den nos mes karson, pa nos pa den nos mes sapatu nos tin ku para, pa nos por rigi, pa nos por strukturá, pa nos por hasi i drecha loke ta bayendo malu den nos den nos pais. A bin reakshon. A bini un persona a lanta i a papia riba referendum. Nos amigu Amado Royer a papia riba referendum. Ku nos ta sostené esei. Pero, si nos bini ku un referèndum pa pone Coho un banda, nos mester tin algu pa pone na su lugá. I e kos ku nos tin ku pone na su lugá ta un plan ku nos tin ku traha. Si nos ke traha un, si nos ke traha un kas, nos mester planifiká. Si nos hunga ba, nos ke hunga bala, nos tin ku planifiká un strategia kiko nos ta bai hasi, kon nos ta hasiel huntu pa nos por logra gana. Pero si nos no hasi nada, no subi tereno pa hunga bala pa loko, naturalmente nos no tin niun korelashon, niun sinkronisashon, anto nan ta pasa riba nos manera nada un pasa. I ta mesun kos a hasi ku koho. Nan ta pasando riba nos manera nada no a pasa, pasobra nos no tin nada pa trese bek riba e parti aki. Nos tin nada pa pone su dilanti. A mesun kos, si nos bai un bataya, si nos bai un bataya, anto bo no sa ki arma bo tin òf kon bo tin ku aktua pa por pa bo por logra drenta den e bastion di e enemigu, anto eri bo ta hasi kos pa loko i ta bo morto so bo ta buska. I t'esei nos ta hasiendo awor aki. Nos morto nos ta buskando, pasobra ta otro ta disidí pa nos kiko nos tin ku hasi. Anto t'esei ta kambianan ku lo mester hasi. Ora nos papia riba esei, nos a papia trobe diferente bia riba un plan pa Kòrsou. Un plan pa Kòrsou ku nos mester yega n'e. I e plan pa Kòrsou ta nifiká ku nos mester bini huntu. Awor nos por trese e parti ei ku parlamentarionan a sinta papia ku diferente sindikato. Nan papia di diferente sindikato den enseñansa. Sindikatonan ku a bai kontra di otro pero tin e mesun meta. Pakiko bo tin ku sali anto hasi otro kos? Pakiko bo no ta join ku otro? Pakiko nos no ta uni anto pone un pensamentu, un opinion dilanti nos pa nos por handle. Awor parlamentarionan a reuni, pero kiko ta e follow up? Kiko ta e continuacion? Kiko e parlamentarionan a haci dor di scucha? Y nos tin experiencia di e parti ey. Con cada biaha parlamento, cada biaha gobernacion of ministernan ta scucha, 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 Anto despues nan ta hasi loke nan ke tòg. Anto t'esei ta den e chekumpé ku nos ta den. E mesun kos nos ta den aktualmente. Nos ta, nan ta skucha, pero nan ta hasi loke nan ke tòg. Nan no ta representando nos, nan no ta hasiendo loke nos ta papia riba dje. Anto e ora pakiko bo mester tei? Pakiko bo mester tuma e batuta anto bo no sa kiko bo tin ku hasi kuné? A papia riba referendum. Sí, referendum pa tin oido na pueblo pa sa kiko pueblo ke. Pasobra pueblo ke trese su nesesidatnan, trese su dolornan dilanti. Anto un gobernashon mester tei pa skucha i remediá, koregí e kosnan malu ku ta bai, pa en bèrdat nos por ta uní bou di otro, nos tin amor pa otro i nos tin hustisia igual pa un i tur. Esei ta e kosnan importante nos mester tin den un pais. Anto ora nos ta trahando riba e parti aki, ora nos papia riba referèndum, ku nos mester pone algu na su lugá, Nos mester ta bon informá. Nos mester ta bon informá pa nos por sa kiko nos ta hasiendo. I manera nos a bisa, un pueblo eduká, un pueblo informá, un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos mester bai pa nos por yega e meta ku nos a pone nos dilanti. Si nos no hasi esei, nos no ta logra nada. Nos ta pa loko nos ta traha, pa loko nos ta ketu bai riba e partinan aki. Anto nos a papia riba, nos ta pro un referendum, pasobra akinan abo, ami, nos ta mustra e direkshon ku nos ke bai. Nos ke biba na drechi, nos ke biba felis. Nos ke biba bon ku otro. Tambe nos a trese un programa riba e parti ei, e lamento, e e e e e doló ku e pueblo tin, e lamento, e sklamashon di pueblo ku mester wòrdu koregí den algu ku ta bunita, den algu ku kada un di nos por ta sigur den e pais ku nos ta bibando aden, kaminda nos por ta fruktífero den e pais ku nos ta bibando aden. Anto ta esei ta loke nos mester hasi komo gobernantenan. Komo gobernantenan nos ta bai dilanti, skuchando e pueblo i hasiendo e kos pa pueblo ta bon, pa pueblo ta felis, pa pueblo ta trankil. Sin tin korupshon, sin tin atrako, sin tin kriminalidat, sin tin nada dje kosnan aki. Anto ta esei nos ta boga p'e. Ta esei nos ta hasiendo, nos ta tratando pa hasi den e programa aki. Pero ni periodista, ni gobernante, ni sindikato, ni niun hende no ke òf hopi hende no ke tende e loke ta wòrdu bisá. Pasobra tur hende ke sigui djòdje den e lodo ku tin pa nan saka e probecho, saka benefisio for personal for di esaki. Anto esei ta e kosnan ku nos ta kontra di dje. Pais mester ta hustu. Nos mester tin un pueblo hustu igual pa un i tur. Ta p'esei nos a papia riba, nos a trese, nos a trese un ponensia ku nos a mand'ele pa diferente hende, un kantidat di hende nos a mand'é, i nos a haña algun reakshon. No reakshon di tur hende ku nos a manda p'e, pero nos haña algun reakshon i e reakshonnan ei nos ke presentá aki. Nos tene riba, mi tene aki riba, nos tene riba telefon i mi ta pone promé e ponensia ku a pone, ah, e ponensia ku ami a presentá. Anto despues e otronan. Bo por pidi esun di mi? Skucha e ponensia aki. No por imponé ningun sistema riba ningun pais dor di otro pais. Kada pais mester buska su mes direkshon. Pakiko nos tin ku bai tradusí, bai investigá tur loke e hulandesnan a pone den koho? Esei ta loke Hulanda tin, e plan ku Hulanda tin pa dominá nos, pa kolonisá nos. Ki dia nos ta traha nos plan pa Kòrsou? Esei ta mas importante ku e koho. Nos ta defendiendo, nos ta buskando pa husga tur e kosnan aki, buska pa wak kiko tin den koho. Anto nos mes no sa kiko nos mes ke. Esei ta e problema. Nos mester sa kiko nos ke, nos mester sa unda nos ta bai. Ora nos tin nos plan, nos por wak otro hende su plan, e ora ei nos por bai negoshá. E ora ei nos por bai wak kiko nan ke kontra loke nos ke. Anto e ora ei nos por para duru. Nos tin ku uni forsa i nos tin formanan ku nos mester por uni forsa pa nos por traha un plan pa Kòrsou. Nos huntu na Kòrsou aki, sin agenda skondí, pero klaramente patriotismo mester vense kaminda nos tur mester ta patriótiko defendiendo, saliendo. pa un kantidat di hende. Kaminda nos tin ku pone koho un banda, nos traha nos plan promé, anto e ora nos por wak kiko nan ta bini kuné pa en bèrdat nos por negoshá. Aki un par di reakshon nos tin. Na promé lugá nos tin un par ku ta Neftry Constancia ku a bisa tremendo, Darryl Kanister a bisa tremendo, Benjamin Frans a bisa rason bo tin mi ruman, Doble Scope a bisa igualdat den derechi di tur hulandes of independensia no tin nada otro. Tur sobrá kos ta koe kens, ok. No kansa bo kurpa ku hende bobo, no hiba perla pa porko paso porko no tin balor di e perla. Eseinan ta esunnan ku a manda nan reakshon por eskrito. I nos tin tres, nos tin tres, no, dos, nos tin dos persona ku a manda nan voice, nan por por mensahe. Ta José Manuel dos Santos. Masha danki. E opinion ku bo pone ta zuiver, pasobra si nos mes no por pensa ki nos ke unda nos ke yega aki sinku o dies aña, ta ki alternativa a keda nuende si no di aseptá. I si nos sin aseptá loke otro ta imponé o pone, ta pasobra nos mes en bèrdat no para pensa un kariso. Anto despues ora otro tuma inisiativa, nos ta bin bisa nos ta parto anto e koken ta bon. Pero kiko nos ta pone riba mesa ku nos ta eens ku otro, ku nos ta di akuerdo ku otro? Esei ta e trabuko en bèrdat, pasobra si nos ta uní den un akuerdo ku nos tin ku otro, nos por enfrentá òf a lo ménos diskutí e lokual otro ke trese, ate ora e nan por imponé. Nos a diskutí e ora ei ku loke tin pará ku nos ta gelijke partners, feki dia mi sa, pero si den todo kaso siendo gelijke partner mester ta ku nos tin idea a lo menos unda nos ke yega ku loke nos tin òf loke nos ke krea. I ta p'esei mi ta kere bo opinion aki nan i ta zuiver I for di e punto di salida i kaba, mi ta kere ku nos mester puntra nos mes paki nos a bai elekshon, elegi partidonan politiko ku ta forma un parlamento i uniko kos ku nan sa ta si e kos aki un ta di mi, mi ta dal e kibra si mi por, si e kos aki un ta di mi, mi pa prinsipio mi no ta asept'é. Caminda mi mes no tin un alternativa sikiera te pa mi ta tin un cos prome cu hulandesan trece algo nos tin di nos mes. Te si mi ta kere eynan atrobe nos a bay atras den e cultura politico y e cultura di bario o e cultura di wijkpolitiek caminda nos tin un bista mas amplio di ki direccion nos ke bay Ni sikiera den regio ku nos ta. Ke men si geopolitikamente no e no ta para pensa kiko a pasa den regio aki, dikon a pasa ki mishi nos den e situashon aki manera a pone e potret aki dje barku dje bosanan di Venezuela manera ta ta a ni sikiera un barku di fruta no tin mas bin kai ke banda. Pa bon ta kiko a pasa nos pueblonan pasobra Maduro a fase pa ki Carrizo. Mi ta kere nos floating market ta tin derechi di ta aki e venezolanonan akinan y e frutanan cu nos ta haña barata nos por goza di dje pasobra ta parti no solamente e la bira dje culturanan di Venezuela y Corsou pero bo ta mira e abundancia cu caminda turista tambe ta haña cogi masha bunita y nan tambe ta cumpra e fruta y e berdura ta mas barata. Bo a mira. Danki pa bo opinion y laga nos mira bo aki ta pasa. Ke politiconan local pa nan comprende nos ta scoge nan solamente pa representa nos, pero pa nan ta gobernantenan hasta den oposicion. Pasobra mi ta bisa mi ta bai eleccion pa mi goberna mi pais y si mi no bai den gobernacion anto ta for di oposicion mes mi ta goberna. Esey ta e idea mi ta kere cu nan mester tin. Danki yu. Anto mi ta manda e kosnan aki pa dilanti pusha nan. Den nòmber di Cristo Jesus bendishon pa bo, pa bo famia tambe i bo programa, tantu na Facebook komo riba WhatsApp mi ta manda nan pa bo asina partisipá. Hermano, kumindá tur e famianan pa mi, tantu Lopez komo komo Daisy i i ya esun mas yau. Bendishon pa nos ruman. Den nòmber di Jesus, amen. Danki Jose. I e otro ta Jean Arendel. Jean Arendel. Prome ke esei, Donata Beatriz Filbert Nieveld, bonochi, danki pa bo sintonia. Awor un otro reakshon, Jean. Feliz dia pa bo. Tende, m'a tende bo, m'a scucha bo voicemail, no? Y b'a papia corecto. Hopi corecto, hopi bon. B'a papia. Sin dar du no, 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 no. Hopi bon, bo ta corecto. Dicon nos no por bin cu un plan, no? Dikon nos no por bin ku un plan, traha un plan mes, anto pone plan riba mesa, anto pa nos pone den den práktika, anto yuda nos mes. Anto e ora nos por negoshá e ora ei ku otronan. Esei ta bèrdat, bo tin hopi rason. Pero sa ki falta aki na Kòrsou? Nos gusta bringa otro. Den tur kos nos ta gusta bringa otro. Hasta mi ta tende hopi hende bisa di bo programa, ay no, koe kens bo ta papiando, koe kens. Si, Lopez ta papiando ku mi di, si, e ta papiando koe kens. Si, e di si e tabata papia koe kens, no. Lo nan a kita el fe di, fe di e radio e basta dia. Nan a kita, nan a kita Lopez fe, fe di e radio e basta dia. Sakel afó. Portador ke ta papia bèrdat. I nan ta ponele enanan pa pueblo, pa konsientisá pueblo, pa lanta pueblo for di soño, no? Òf mi no sa ta den, òf ta den koma e hendenan aki ta, òf ta kiko. Pasobra hopi bia ora bo papia ku yu kòrsounan, no? Bo ta mene, ta mene ta ku muraya bo ta papia òf ta ku un estatua. Bo ta papia. Nan no ke tende ni mira ni cosa. Pero duna nan carnaval of of sehu, no? No? Of fiesta o ko nan ta bai. Mi no bisa bo nunca mi no a bai carnaval, nunca mi bai sehu, nunca mi bai fiesta. A bai. Pero caramba, a mira hopi cos straño. Ta pensé mi a hala. Ta pensé mi a hala. Bo tin rason riba hopi punto. Ta ki dia nos ta bai lanta fe soño? Ni maske bo con wak. Ami no sa, ami no sa, ami no sa. Ami no sa, ta ta ami no sa. Nos ta bringa otro, pero ora e hulandesnan bini, nos ta baka sun. Nos ta bira mene mene ah mene ah mene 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 idiot kens. Ta kiko? Ta nan presencia ta ta ti ta ta spanta nos? Nan sèn? Nan kiko? No, nos ta mesun hende. Por ta bo, por ta nos ta cambia di color o pero paden nos ta mescos, nos ta mesun hende. E cuenta hinca miedo di hende no ta ta un cos di coi chombon esey ta. Ta parece e raza di yu persona aki no ta bay dilanti. Tin hopi hende cu ke bay dilanti si, pero ora nan mira, ora nan tende y mira hopi cos, nan ta, nan ta preferi keda, keda afo na Hulanda, keda, keda otro caminda. Nan no bin aki nan, pasobra aki nan bo no ta, bo no ta, bo no ta logra bo meta. Si bo logra bo meta mester grandi mes. Si bo logra bo meta, bo, bo meta, bo ta, bo ta, bo ta, bo, amo, ta, ta, ta milagro di Dios. No mester tin. Ani den Dios nan ta kere. Hopi. Hopi. Un mayoria grandi no ta kere den Dios. Nan ke mira pa te, mira pa, pa kere. No kere sin mira. Hopi es feliz dia, un bon siman. God bless you, Dios bendiciona bo ricamente den tur cos. Sigui dal bay cu bo programa cu bo tin, ok? Danki. Danki Jean. Pues nos mester tende e pensamentu di hendenan. I aki nos ta papia trobe. Un referendum mester bini, sí, pa nos tende kiko pueblo ta pensa. Anto ora nos haña e pensamentu di pueblo, nos tin ku bai tras di pueblo. Si e gobernashon aki ta papia voor het volk, door het volk, met het volk, òf na papiamentu, ku pueblo, pa pueblo i dor di pueblo, anto nos tin ku hasiel tambe. Semper nos a papia riba e parti ei. Kaminda mester duna pueblo partisipashon den tur kos. No solamente den un referendum un biaha, pero den tur kos nos mester tin e oido, nos mester tin e orea na pueblo pa sa kiko ta pasando den pueblo. Anto ora nos sa kiko ta pasando den pueblo, anto e ora nos por buska solushon. Pero si nos no sa, Nos ta hasi kos pa loko. I esei nos no ke. I ta p'esei nos ta papiando aki tur santu djaweps. Tur santu siman nos ta papiando riba e kosnan aki. Ban stima otro. Ban uni ku otro. Ban hasi e kosnan den un konhunto pa nos por logra. Pasobra riba nos mes nos por logra, pero nos ta bira mas largu pa yega. Pero si nos hasiel huntu, nos por yuda otro, nos por koperá ku otro, nos por elaborá ku otro pa nos por logra e meta ku nos tur ke, ku ta e biba felis, biba na drechi, biba bon i biba bon ku otro. Pues, atrobe nos ta trese kosnan aki dilanti. Nos mester bini huntu pa nos por traha un plan pa Kòrsou pa nos por enfrentá ken ku bin riba nos. Kua plan ku nan bin riba nos kuné, nos tin algu pa mustra kiko nos ke. Anto nan por bini ku nan kosnan, pero esei no ta nifiká ku nan por imponé riba nos pasobra nos ta pará firme ku un plan ku nos mes tin i nos mes sa unda nos ke bai, kiko nos ke. Frankie Lopez, bon nochi, danki. Danki pa bo sintonia. Anto esei ta kos ku nos ta papiando riba dje. Nos tin un parlamento ku ta dividí. Kaminda e parlamento di bintiun hende mester sinta huntu pa wak kiko ta e bon pa Kòrsou. Nos no mester, nan no mester skucha so, e parlamentarionan no mester skucha so, pero bira, bira un parlamento, anto haña traha plannan strukturá, organisá pa yega na e puntonan ku nos mester. Anto aki atrobe nos ta tresé dilanti, nos a yega tresé el kaba, nos ta tresé el atrobe. Si nos tin tres sindikato den un sektor, e mesun sektor, nos komo gobernantenan nos mester sinta na mesa, bisti e sapatu, bisti e korasa, anto bisa nan, Sòru pa bosnan bini huntu i bini ku un plan, e doló, e nesesidat i e solushon. Anto e ora ei nos por sinta papia na mesa. Anto e ora ei nos por wak e direkshon ku nos tin ku bai. Pero si asina ku bosnan mes ta dividí, anto e ora ei no bini. Anto e ora ei nos mes ta traha un plan. T'esei ta gobernashon. T'esei gobernantenan mester hasi. Pero nan tin miedu, òf nan tin miedu di pèrdè voto. Nan tin miedu di wak hasi e kosnan ku mester ta bon. Anto nan ta dobla rabu, kore bai atrobe, wardando e otro elekshon. Pero durante e kuater añanan, nan a gana tur sèn di mundu i nan a hinga tur e sèn den nan mes saku, sin ku nan a kumpli, sin ku nan a hasi e trabou ku nan mester hasi pa e pueblo ta bon, pa e pueblo por biba na drechi. Anto ta esei ta e punto ku nos ta papiando riba dje, ku nos kada bia ta bin riba dje, pa e kosnan aki mester wòrdu kambiá. Anto e ora nos ta bai dilanti. Pues, pone tur huntu, pone tur huntu, respetá otro, bini ku e puntonan i wak kiko ta e kosnan ku ta bon pa henter e pueblo. Anto e ora nos ta kuminsá hasi e kosnan pa nan bai dilanti. Nos ta kritiká tur dia den talk show. P'esei mes nos no ta nos no ta skucha talk show ni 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 Facebook. Pasobra kada bia ku nos wak e Facebook loke nan a skibi òf skucha un talk show nos ta tende krítika. Kendenan ta kalumniá kontra otro. Redu ta wòrdu pasá di unu pa otro. Niun no ta papiando sèns. Niun no ta papiando e kosnan manera mester ta. Anto pakiko nos tin ku skucha e koi kènsnan aki? Sòri ku mi ta bis'el, pero ta asina e ta. Nos ta papiando di Dubai. Minister a bai Dubai a gasta hopi sèn. Awor si bo ke hasi kambio na e kosnan aki, bini huntu pa nos por traha un plan. Semper, tur tempu, gobernantenan a hasiel. Awor, esaki ta hasiel, awor ta kritik'é tambe. Awor, si bo no ke pa e hasiel, bin sinta, ban papia pa wak kon nos ta handle e asuntunan aki. Ban wak kon nos ta organisá, strukturá, planifiká e kosnan aki pa e kosnan aki no tuma lugá. Awor, kon bo por ta kontra ku un gobernante ta bai pa wak e kosnan pa por trese nan bek pa ehekutá nan aki den su mes pais. Ta esei ta su trabou. Pero ya, nos sa, nos ta deskonfiá. I nos sa ku ora nan bai, nan ta bini bek, nan no ta nan no ta trese nada bek, nan no ta bisa nada kiko nan a bai hasi, nada nan no ta bini kuné. Anto yere nos ta keda atrobe komo bubè. Nos ta keda atrobe ku ku hendenan ku no a haña informashon di loke a bai hasi. Anto esei ta partinan, e partinan ku nos mester kontrolá. Esei ta e partinan ku nos tin ku hasi pa en bèrdat nos tin, nos sa tur kos ku ta pasando den nos pais, pa en bèrdat nos por kana huntu pa logra lo mehor pa e pais aki. Anto yo mi ta bin bèk riba loke ta pará den den un Korintio. E mesun pensamentu, e mesun opinion, e mesun direkshon nos mester kana sin ku ta desuní, sin ku ta dividí, pero huntu pa logra un komunidat, Huntu pa logra un pais, huntu pa logra un nashon, anto tur esakinan mester inundá den nos pais ku ta Kòrsou. Nos nashon ku ta Kòrsou, kaminda nos tur ta bibando na drechi, kaminda nos tur ta bibando den hustisia igual pa un i tur. Nos ta ketu bai ta bin bèk riba e puntonan aki, pasobra nan mester drenta den nos orea. Pas, amor, hustisia. T'eseinan t'e kosnan ku nos tin ku papia. Otro kaminda bo ta tende, no tin lider. No tin lider na Kòrsou. Awor ta kiko abo ta? Si abo no ta lider, ta kiko bo ta? E parti patras di e kabai, e parti patras di e bestia, òf bo ke ta e kabes? Anto huntu, ora bo tin e, ora bo ta dilanti, ora bo ta e kabes, bo ta pensa, bo ta trese bo puntonan dilanti, bo ta trese bo ideanan despues ku bo a informá bo mes. No papia pa loko òf papia loke otro a papia. Abo mes mester sa. Pasobra ora otro hende papia ku abo tambe bai papia, bo ta papia loke nan a bisa, por ta ta redu bo ta papiando. I bo ta tresiendo tur e kosnan aki den un komunidat kaminda no mester ta asina. Nos mester ta bon informá, nos mester ta bon eduká pa en bèrdat nos por kohe e batuta i kana kuné. Manera Chichi Antonio a bisa un par di siman pasá, Tur hende ke pa otro hasi pa nan, pero ki dia nan mes ta hasi? Ki dia abo ta hasi? Ki dia abo ta lanta para anto hasi? No hasi manera e gobernantenan ku ora ora Knops, ora Van Huffelen bini, nan ta ya meneer, ya mevrouw, ya meneer, ya mevrouw. Anto maske nan bisa kosnan ku ta kontra di nos pueblo, nan ta ya meneer ketu bai. Nos enseñansa ta bayendo atras, pasobra nos a tuma un kopia for di Hulanda i nos no por ehekut'é aki na Kòrsou. Nos tin kosnan ku nos a tuma for di Hulanda ku Hulanda a bai hopi mas leu kuné i nos ta ketu bai ta chambukeando den kosnan robes, den kosnan ku nos no por hasi uso di dje. Ki dia nos ta kambia nos mente? Ki dia nos ta kambia nos mentalidat? Ki dia nos ta kambia nos pensamentu pa mihó? Pasobra tur kos ku nos ta papiando ta base di redu. Anto nos tin ku hasi e kambionan. Amado Royer a bini ku referendum. Nos tin ku sostené. Nos tin ku sostené pasobra bo opinion tambe ta konta. Bo opinion tambe tin balor. Pero e mester ta un opinion i un pensamentu fededigno, un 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 pensamentu ku en bèrdat ta asina despues ku abo a informá bo mes, abo a eduká bo mes, abo a forma bo mes. Anto e ora nos por kana, nos por bisa ku nos ta yu di Kòrsou. Awor ki nos ta kurasaleño, pasobra ora nos papia riba yu di Kòrsou, nos no por ta yu di Kòrsou, pasobra ora nos papia di yu di Dios i nos no ta hasiendo loke yu Dios a bisa nos pa hasi, nos no por ta yu di Dios. Pues kon nos por ta yu di Kòrsou anto nos ta nos no ta hasiendo e kos ku un yu Kòrsou mester tin, e felisidat. Biba na tranki, bai biba trankil, biba den hustisia i pas. T'eseinan ta e kosnan ku nos mester logra. Anto e ora nos por yama nos un bon yu di Kòrsou òf orguyoso di ta yu di Kòrsou. Pasobra nos ta hasiendo e kosnan bon, nos ta hasiendo e kosnan korekto. Anto e ora ei nos por bisa nos ta bon yu di Kòrsou. Lanta. I mesora nos ta kohe e utro, e otro parti. Ke awor aki nos ta papiando riba e direkshon ku nos mester kohe. Nos no mester bai diskutí papia riba koho, pasobra koho no ta di nos. Nos no sa kiko ta pará aden. Nan a skibiele, ta e gobernashon hulandes a skibié òf nan ámtenarnan a skibié. Nan a pon'é riba papel. Nan sa ki kiko for di kua prinsipio nan a sali. Nan sa kiko nan ke. Anto nan ke imponé riba nos. Ta p'esei mes nos tin ku pone nan on hold. P'esei nos tin ku pone nan afó. Nos tin ku bisa nan warda. Manera ta bisa. Tula warda, tula warda. Ke na wor ki nos tin ku bisa, Koho warda, warda. Laga nos traha nos plan promé. Laga nos sa kiko nos tin promé. Laga nos sa den kua direkshon nos ke bai promé. Anto ora nos sa e direkshon ku nos tin ku bai, nos por enfrentá tur hende. Mi ta kòrda den tempu ku mi tabata den tempu mi tabata den den Konseho Insular. Nos amigu Stanley Betrian tabata direktor i presidente di step. Anto el a presentá nos aeropuerto ku e hendenan di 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 djafó, e stranheronan ku kier a traha e aeropuerto a bini bin bisa bis'ele i e a bin bisa nos den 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 Konseho Insular kon bon nos ta, ki bon kon kon bon stratégikamente nos ta sintá, nos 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 Kòrsou ta, kon kalmu nos ta, kon bon nos ta. Anto ami mester a puntra nan, ta kua bubènan tin den nos den nos komishon pa bai enfrentá e stranheronan? Kua bubè? Ora nan a puntra dikon bo a papia di bubè? Sí, pasobra e strategia ku nos mester a hunga, e strategia ku nos mester a hiba, ta nos mester a bisa e stranheronan kiko nos tin pa nan kore nos tras. Awor aki nos a kuminsá kore nan tras i nos a aseptá tur kos ku nan a bin kuné i nos a haña un aeropuerto kambou. Nos a haña un aeropuerto ku no tabata sirbi, ku kada biaha mester lapi, lapi, lapi pa drecha. Anto ora nos a bai Santo Domingo, nos a mira un aeropuerto na Santo Domingo, un dushi, kon bon, kon kon bon e aeropuerto na Santo Domingo ei tabata. Traha dor di mesun hendenan ku a bin traha esun na Kòrsou. Pero na Santo Domingo nan tabata sa kiko nan ke. Nos a kore tras di stranhero i nos a aseptá tur kos ku stranhero a bisa. Atrobe e ya meneer ku nee meneer. I mind you, i mind you, e polítikonan, e gobernantenan e tempu ei, Mind you, no koe mi riba mi palabra, pero kasi sigur nan tambe a haña un parti di e komishon di e sènnan ku a wòrdu hinká den e aeropuerto ei. Anto kada biaha e impuesto ku a kuminsá subi na aeropuerto ta nos mester a pag'é. E estranheronan, estranheronan di e tempu ei, den dos aña nan a saka tur sèn ku nan a invertí. Anto nan a kuminsá ta gana sèn riba nos lomba, pasobra nan tabata subi impuesto, nos mester a paga, nan tabata gana. Ta asina ki bo ta goberná? Ta asina bo ta sali na interes di e pueblo? Ta asina bo ta sali na protekshon pa protekshon di e pueblo? Ta asina bo ta papia di voor het volk, met het volk, door het, met het volk, door het volk? ku pueblo? Ta asina bo ta goberná? No ta no ta e forma di hasi. Nos no ta nos no ke kritiká e gobernantenan awor. Nan t'ei, nan mester hasi. Pero nos por bisa nan sí ku e kaminda ku nan a kohe no ta e kaminda korekto. Ken ban kambia, ban bòltu e stuurwiel ei pa nos bai e otro direkshon. Un direkshon kaminda nos por ta satisfecho, kaminda nos por ta trahando ku otro, kaminda nos por ta huntu ku otro, yegando na un plan kaminda nos tur por para tras di e plan ei, defendé e plan ei i sin trese redu, sin trese kalumnia, pasobra nos tur a yuda pa traha e plan pa Kòrsou. Ta esei ta direkshon ku nos ta papiando riba dje tur biaha. I ta esei ta direkshon ku nos mester tin. Nos mester plania. Nos mester plania asta bo kas. Nos mester plania kon bo ta pone bo kas na òrdu. Anto sin planifikashon nos ta kore pa loko, nos ta hasi kos pa loko. Anto no ta esei ta e loke nos mester hasi. Nos ta keda te aki, otro siman nos ta trese e parti di geopolitiko, kaminda nos ta mira kon e kosnan ta hungando ròl den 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 mundu. Pakiko Rusia a drenta Ukrania? Pakiko Europa ku ku Merka Ke stroba pa Rusia drenta Ucrania, etc. Etc. Nos lo por bin kuné otro siman pa en berdad bo mira ki rol Merca, ki rol Hulanda ta hungando tambe den nos economia, tambe den nos cultura, tambe den nos den nos ser completo. Anto ta esei ta e cosnan cu nos tin cu wak pa en berdad nos por biba na drechi riba e lugar aki. Nos no por stop, nos no por kaba sin papia riba e speransa i fe ku nos mester tin. Nos mester tin speransa i fe, pero e speransa i fe ta bisa ku nos mester hasi, nos mester aktua, nos mester kumpli. Anto ora nos hasi e kosnan ei lo nos ta riba e bon kaminda. Nos por spera hopi, pero si nos no tin e fe pa nos hasiele, nos no ta logra nèt nèt nada. Awe nos a papia riba lanta kumpli pa nos por tin e viktoria. Lanta ta nifiká eduká bo mes, informá bo mes, buska pa sa e kosnan bo mes. Anto ora bo sa e kosnan aki, bo tin ku bai kumpli, hasi loke mester hasi pa logra e meta. Hasi loke mester a, aktua, nos tin ku aktua pa kumpli e loke nos tin nos dilanti. Anto e ora ei nos lo tin e viktoria. E viktoria, pero esei, tur esakinan nos por hasi el solamente si nos ta uní, solamente si nos tin amor pa otro. Anto nos por para tras di e desishonnan ku nos tuma. Huntu nos ta tuma e desishonnan, huntu nos ta kana e kaminda pa yega na e desishon i huntu nos ta para tras tur e desishonnan ku nos ta bini kuné. Pues, ta p'esei tambe e proyekto ku nos a kuminsá. Nos a papia, pero nos a stòp di papia i nos a kuminsá hasi. Djadumingu awor, nos tin e di dos enkuentro ku esnan ku a registrá pa e proyekto di kose. Anto akinan nos ta finalisá tur e kosnan pa nos por bisa ki dia e kurso ta kuminsá ofisialmente. Kaminda nos t'ei pa yuda, nos t'ei pa koperá, nos t'ei pa elaborá. Nos mes komo fundashon no ta no ta toka sèn den esaki, pero nos ta hasiel pa nan por biba, pa nan por biba na drechi. Anto nos usando e lema No duna pisca pisca tur dia, pero siña e persona pisca pa e por cumpli cu su debernan, cu su obligacionnan di cada dia. Anto t'esey ta meta cu nos a pone y t'esey ta loke nos ta bay haci. Anto esaki nos tin cu hacele no solamente pa esunnan cu ta bini e curso, pero pa henter pueblo di Corsou nos ta bay p'e. Henter pueblo di Kòrsou mester haña un bon formashon, un bon edukashon pa en bèrdat nos sa ken nos ta, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Tur esakinan nos mester sa pa nos sa. I si nos no sa, si nos no ke sa, anto e ora keda chambuká den lodo numa. Anto yori nos ta kòrda riba Pierre Lauffer den su Kòrsou ku a bisa, Ai Kòrsou, nos ta sigui chabuká den lodo. Anto ora nos lanta fe soño, nos ta ripará ku ya nos mondongo a wòrdu komé kaba. Anto yori nos no por hasi nada mas. Pero promé ku nos promé ku nos yega asina leu, nos tin ku kuminsá lanta e pueblo. Nos tin ku lanta abo, ami, nos, nos mester lanta. Anto e pa nos hasi e kosnan ku nos mester hasi pa logra un mihó Kòrsou. Den un pensamentu, un opinion, un direkshon pa logra un komunidat, un pais, un nashon ku su nòmber ta Kòrsou. Anto t'esei nos ta bai p'e. Te aki nos programa pa awe. Nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado. Si bo ke kritiká, no ta problema, bo ta kritiká. Nos ta bisa, Jaime Mata, bo nochi, danki pa bo sintonia. Nos ta bisa, si nos ta kanando riba e kaminda i bo tira lodo riba nos, Nos ta sakudí e kita e lodo i nos ta sigui kana, pasobra e meta nos tin ku bai p'e. E vishon ku nos a pone nos dilanti, t'esei nos ke logra. Anto maske kuantu krítika, maske kuantu lodo, nos sa ken ta nos protektor. Anto den e protekshon ei nos ta sigui kana, pasobra manera el a bisa, Si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? I nos ta kana riba e kosnan ei. Nos ta kana riba e kaminda aki pa nos logra e vishon, logra e meta ku nos a pone. Nos tin un par di aña kaba ta papiando riba e kosnan aki, pero nos sa ku nos ta bai logra. Den dje nos por tur kos. Den dje nada ta imposibel. Den dje nos por tur kos. Anto e ora nos ta bisa, nos nos mes por. Ku Señor nos dilanti, den nos, nos ta logra tur kos. Te otro siman, ku Dios su poder. Ora nos ta bèk den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. E nobo generashon ta abo, ami, nos i esunnan ku ta bin despues di nos. Nos huntu mester bira e nobo generashon. Nos huntu na Kòrsou aki mester bira e yu di Kòrsou ku ta orguyoso di ta yu di Kòrsou. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Te otro siman. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.